Dwi newydd gerdded I mewn I ardal yr enwog Welsh Streets, fel da chi'n mynd I mewn I ardal Toxteth. Dwi wedi dod oddi ar Princess Road tu ôl I fi. Wan dwi'n mynd I droi camera rownd a welwch chi maen nhw sy'n ail-wneud lot o'r strydoedd yma sy'n cael I cyfri fel y Welsh Street, bod yna figanodd o strydoedd eraill yn Lerpwl sy'n y Welsh Street, ond hein sydd wedi cael yr enwogrwydd oherwydd bod yr enwau I gyd ar y strydoedd I gyd wedi cael eu henwi ar ôl stadau Gogledd Cymru. Mae gennych chi strydoedd fel Foela Street, Feunol Street, Madryn Street, lle ganed Ringo Starr, a mi welwch chi mae'r arwydd ar y wal y Moncw. A strydoedd mae gyd wedi cael eu adeiladu gyn Richard Owens, hogyn o Plas Bell y Ffor. Falla'r pensa'r mwyaf pwysig yn holl hanes Cymru oherwydd fo hefyd ddari gynllunio 250 o gapeli Cymru, y capeli methodistaidd a ganwybynwyr rhan fwyaf ohonyn nhw. Yn cydweithio hefo'r adeiladwr Cymraeg o'r enw David Roberts, yma sôn am y ddau yn y llyfr a sut oedden nhw'n cydweithio ac oedden nhw'n ben cadlys enfawr ar Dale Street. Dyn calad ond dyn galluog, dawnus, gweithgar, diwyd, boi ddaru greu gymaint o adeiladau Lerpwl, 4,000 o dai Lerpwl mewn cyfanswm, a falla yn cael ei gofio fwy na ddim byd am yr ardal yma oherwydd dyma'r ardal mae bobl Lerpwl yn meddwl amdani fel yr ardal Gymraeg.